Nê, na mîkrofon mi rê pêcena? Nîya, nîya pê bijî. Ya, nîya verê fekî mi de pê bijî. Diq dîre çeku qesu van milîte. Şêrkerdoxê ma delal, ora eve se kerdêne, bîlanîna ma, pîlûna ma se kerdêne, na kilit pistunê xo de dardêne we, ora dime eke ame verê çêyî, verê çêyî de zerzerê nîyanên bî, ora evîye. Zerzê nîyanên bîn, zerze qapa bî, kilitê xo vetêne pistunê xo ra, zerze kerdêne ra, saya nika qapa bî. Kerdêne ra. Zerze virên nîyanên vî. Ney ke ra sima mislîme. Vaze Haq çewerê keş qapa mekero, hena ma? He, Allah Allah. Amîn. He. He, bira. Se kena, wes a? Se kî xo tênkarane, bina bonderane. Dumanê mi çin ê, kesê mi çin o. Mormekê mi 10 serrî ke merdo. A xo ra hanî yas qis. Yas qis bina hanî kosku de işte ne çekiyorum. Yaşlı yani, kokim hani. Umidim çin işte. Du tamak dalım yok, kelime atayım. Hiç tirkî bi qesey mekerime, zona ma qesey bikerime. Tamam, tamam. Hena ma. Namê to çik o? Sunawa namê mi. Namê to Sunawa. He. Ma ke ameyme ta to ta karê kerdêne, îsê kerdêne, çi bi o? Xo rê işte o kota zerre, cemed sikite işte teber. O kuta zerre? He, o ana sac ra ama cemed dest hiç legan, dest legan mi cemed işte. Çatî rê yena o? He, sac ra yena. He. O demek ke luno bîyo, he? Vor zof vorê, cemed kot alarga sacu, o pîyor bine de amî. Pîyor bine de amî. He, dest legan mi cemed sikit. To va ke ez na hard Haq ser o tek teyna mendune. Çay kesî to çin o nîya? Kesî mi çin o. Moya mi merda, pîyê mi merdo, biraya mi merdê. Di biraya min ju böbrek hastası, diyalize giriyor. Bir de jük xo rê ewk o. Şeker hastası yo. Yê jü sekerê xo esto, yê jü velikê xo, he? He, xo rê kono diyalize. He. A işte kesim çin o. Yê ke merdê, rahmetê Haq şêro asnê, ne ke mendek. Sağ ol. Haq to avê dînê nêkero, hem vajîme. Sağ ol, Allah razı olsun. To nika ama çond ser? O, 65 serrî yana. 65 ser. Ya. To 65 ser o na harda Haq ser o fetelîya, na dîna ser o fetelîya. To o simite, to çayê xo werd, yemegê xo werd. To na dîna de çi fam kerd? Na dîna sene dîna? Fam nîkerd, na dîna de çilo ke mi ont, kemer rê qesî bikir, kemer çatlamış bena. O rê qesî bikir, o vindina. Adir rê qesî bikir, adir sono we. Yanî çilo ke mi ont, acîyê ke mi dîyê, bîyane çirr mendane, nimirin, welim wazin, welim çin. Haq çi dano xêr bido. He, işte, ma işte, işte. Amî ke ra ma çimê şefîlê bîye, namê xo Zeynê bîye, vatên, ma vatên Zeynê ci ra. Aye vatêne ke ez ke derdunê xo dîna tarîyê qesey bikerîne, şel şelxanê usarî vindeno, her kes kuno ci ver de vêreno. He. Aye hem vatêne, bervêne hem vatêne. Nika to qesey kerd, a ame mi fam. He, ame tu vîr. Rahmetê Haq şêro asnê de, ma ra zaf has kerdêne, emegê de ma ser o zaf bî. Ez kî to ra xatir wazon, qesê to yo pên çik o? Qesê min o pên çik o? Xo rê Heqî ra van, anya meyalê axa duşirmesin. Xo rê keşî rê xêrcî mekero. Welimê xo amo, xêr amo, yanî qe keşî rê xêrcî mekero. Anya emaneta xo bijêro. Ben yanî qurulîydim, anirlîydim. Mi va ke anya yanî, anya mi bijêro şêro. Qe keşî rê, To verê dest nêkero. Ver